C'est dans ce foyer pour jeunes travailleurs, à Coutances dans la Manche, que Morgane Rivoal, 13 ans, a été retrouvée vivante ce matin. C'est dans ce foyer pour jeunes travailleurs, à Coutances dans la Manche, que Morgane Rivoal, 13 ans, a été retrouvée vivante ce matin. C'est dans ce foyer pour jeunes travailleurs, à Coutances dans la Manche, que Morgane Rivoal, 13 ans, a été retrouvée vivante ce matin. Dans l'une de ses chambres. Dans l'une de ses chambres. Dans l'une de ses chambres. Elle était hébergée par un homme de 21 ans, né à Rennes. Elle était hébergée par un homme de 21 ans, né à Rennes. Elle était hébergée par un homme de 21 ans, né à Rennes. Il a été immédiatement placé en garde à vue pour enlèvement et séquestration sur mineur de moins de 15 ans. Il a été immédiatement placé en garde à vue pour enlèvement et séquestration sur mineur de moins de 15 ans. Il a été immédiatement placé en garde à vue pour enlèvement et séquestration sur mineur de moins de 15 ans. Dans le foyer, la nouvelle a surpris les résidents. Dans le foyer, la nouvelle a surpris les résidents. Dans le foyer, la nouvelle a surpris les résidents. Logiquement, pour inviter quelqu'un qui est mineur. Logiquement, pour inviter quelqu'un qui est mineur. Logiquement, pour inviter quelqu'un qui est mineur. Enfin, faut avoir l'accord des parents pour pouvoir l'inviter au FJT. Enfin, faut avoir l'accord des parents pour pouvoir l'inviter au FJT. Enfin, faut avoir l'accord des parents pour pouvoir l'inviter au FJT. Normalement, la personne mineure n'a pas le droit de dormir ici, même en prévenant. Normalement, la personne mineure n'a pas le droit de dormir ici, même en prévenant. Normalement, la personne mineure n'a pas le droit de dormir ici, même en prévenant. Selon une source proche de l'enquête, selon une source proche de l'enquête, selon une source proche de l'enquête, Morgane n'était pas détenue. Morgane n'était pas détenue. Morgane n'était pas détenue. Elle était libre de ses mouvements, mais sous contrainte psychologique, selon cette même source. Elle était libre de ses mouvements, mais sous contrainte psychologique, selon cette même source. Elle était libre de ses mouvements, mais sous contrainte psychologique, selon cette même source. La jeune fille avait disparu le 25 novembre à Pabu, dans les Côtes-d'Armor. La jeune fille avait disparu le 25 novembre à Pabu, dans les Côtes-d'Armor. La jeune fille avait disparu le 25 novembre à Pabu, dans les Côtes-d'Armor, à plus de 200 km de Coutances, où elle a été retrouvée. À plus de 200 km de Coutances, où elle a été retrouvée. À plus de 200 km de Coutances, où elle a été retrouvée. Ce matin-là, la jeune élève de 4e avait quitté son domicile avant d'emprunter le chemin habituel vers son arrêt de bus. Ce matin-là, la jeune élève de 4e avait quitté son domicile avant d'emprunter le chemin habituel vers son arrêt de bus. Ce matin-là, la jeune élève de 4e avait quitté son domicile avant d'emprunter le chemin habituel vers son arrêt de bus. Mais elle n'était jamais arrivée à son collège. Mais elle n'était jamais arrivée à son collège. Mais elle n'était jamais arrivée à son collège. Morgane s'était disputée avec ses parents au cours du week-end. Morgane s'était disputée avec ses parents au cours du week-end. Morgane s'était disputée avec ses parents au cours du week-end et aurait déclaré sur les réseaux sociaux qu'elle n'irait pas en cours. Et aurait déclaré sur les réseaux sociaux qu'elle n'irait pas en cours. Et aurait déclaré sur les réseaux sociaux qu'elle n'irait pas en cours.
Dans son village, l'immense soulagement du maire cet après-midi. Dans son village, l'immense soulagement du maire cet après-midi. Dans son village, l'immense soulagement du maire cet après-midi. On sait bien qu'en tant que parent, on peut avoir des conflits avec ses enfants. On sait bien qu'en tant que parent, on peut avoir des conflits avec ses enfants. On sait bien qu'en tant que parent, on peut avoir des conflits avec ses enfants. On en a tous, à un moment donné. On en a tous, à un moment donné. On en a tous, à un moment donné. Parce que l'adolescence, c'est toujours difficile. Parce que l'adolescence, c'est toujours difficile. Parce que l'adolescence, c'est toujours difficile. Mais là, on l'a retrouvée. Mais là, on l'a retrouvée. Mais là, on l'a retrouvée. On l'a retrouvée. On l'a retrouvée. On l'a retrouvée. Et c'est magnifique. Et c'est magnifique. Et c'est magnifique. Même joie pour cette voisine des parents. Même joie pour cette voisine des parents. Même joie pour cette voisine des parents. Elle avait participé au battu. Elle avait participé au battu. Elle avait participé au battu. J'ai envie de pleurer avec eux. J'ai envie de pleurer avec eux. J'ai envie de pleurer avec eux. Je suis, super contente pour eux. Je suis, super contente pour eux. Je suis, super contente pour eux. Je me dis, les battus, quelque part, je me dis qu'on ne l'a pas fait pour rien. Je me dis, les battus, quelque part, je me dis qu'on ne l'a pas fait pour rien. Je me dis, les battus, quelque part, je me dis qu'on ne l'a pas fait pour rien. C'est la médiatisation de l'affaire qui aurait permis de retrouver la jeune fille, selon les gendarmes. C'est la médiatisation de l'affaire qui aurait permis de retrouver la jeune fille, selon les gendarmes. C'est la médiatisation de l'affaire qui aurait permis de retrouver la jeune fille, selon les gendarmes. Ils ont reçu plusieurs signalements. Ils ont reçu plusieurs signalements. Ils ont reçu plusieurs signalements. Il y en a eu un particulièrement intéressant. Il y en a eu un particulièrement intéressant. Il y en a eu un particulièrement intéressant qui a pu être exploité rapidement par les enquêteurs pour tirer le fil qui s'est présenté à eux. Qui a pu être exploité rapidement par les enquêteurs pour tirer le fil qui s'est présenté à eux. Qui a pu être exploité rapidement par les enquêteurs pour tirer le fil qui s'est présenté à eux. Une enquête est en cours pour déterminer les circonstances exactes de cette disparition. Une enquête est en cours pour déterminer les circonstances exactes de cette disparition. Une enquête est en cours pour déterminer les circonstances exactes de cette disparition. C'est dans ce foyer pour jeunes travailleurs, à Coutances dans la Manche, que Morgane Rivoal, 13 ans, a été retrouvée vivante ce matin. Dans l'une de ses chambres, elle était hébergée par un homme de 21 ans, né à Rennes. Il a été immédiatement placé en garde à vue pour enlèvement et séquestration sur mineurs de moins de 15 ans. Dans le foyer, la nouvelle a surpris les résidents. Logiquement, pour inviter quelqu'un qui est mineur, faut avoir l'accord des parents pour pouvoir l'inviter au FJT. Et normalement, la personne mineure n'a pas le droit de dormir ici, même en prévenant. Selon une source proche de l'enquête, Morgane n'était pas détenue. Elle était libre de ses mouvements, mais sous contrainte psychologique, selon cette même source. La jeune fille avait disparu le 25 novembre à Pabu, dans les Côtes d'Armor, à plus de 200 km de Coutances, où elle a été retrouvée.
Ce matin-là, la jeune élève de 4e avait quitté son domicile avant d'emprunter le chemin habituel vers son arrêt de bus, mais elle n'était jamais arrivée à son collège. Morgane s'était disputée avec ses parents au cours du week-end et aurait déclaré sur les réseaux sociaux qu'elle n'irait pas en cours. Dans son village, l'immense soulagement du maire cet après-midi. On sait bien qu'en tant que parent, on peut avoir des conflits avec ses enfants, on en a tous, à un moment donné, parce que l'adolescence, c'est toujours difficile. Mais là, on l'a retrouvée et c'est magnifique. Même joie pour cette voisine des parents. Elle avait participé aux battues. J'ai envie de pleurer avec eux, je suis super contente pour eux. Je me dis, les battus, quelque part, je me dis qu'on ne l'a pas fait pour rien, quoi. C'est la médiatisation de l'affaire qui aurait permis de retrouver la jeune fille, selon les gendarmes. Ils ont reçu plusieurs signalements. Il y en a eu un particulièrement intéressant qui a pu être exploité rapidement par les enquêteurs pour tirer le fil qui s'est présenté à eux. Une enquête est en cours pour déterminer les circonstances exactes de cette disparition.